An apwoyo matek tutwal Acholi kakana i nino matin ol atamo ni awac lok mo dok macecek awinyo lok mapol ma tye i lobo Acholi kany atye ka winyo lok mapol ma tye ka a ki i cere mapat pat ma i lobo Uganda kany i neno pa dano i kom gin ma tye ka timme i lobo Acholi kombeddi-ni makato ni lok pa Balalo. Ci ikela ka wacone ni omyero kong atit gin mo, jo ma niang guniang, kwenana-ni nongo tye ka cito bot Acholi, tye ka cito wa bot rok mukene pi jo ma ca mukene pe winyo leb. Kiromo kubigi nyo in iromo niango ci itito ngecci botgi. Me acel, ngom kwaro i lobo Uganda kany, palament gumoko locce ma lukke ki kit a cere mo-ni tye kwede. Cere mo-ni pe cung i kom gin mapat ki kit me kwo pa jo mo-ni, nongo atye ka wacone ni tekwaro oweko ngom kwaro ca okene pe binongo i lobo pa Buganda kadi wa i Karamoja kany bene pe binongo pien loc me ngom ma i Karamoja pat ki loc me ngom ma i lobo Acholi kany ci oweko Palament pe okatti ki cik ma rom aroma pi lobo Uganda ducu. Ci dong ka ngat tye ka wacone ni ngat mo keken tye ki twero me bedo ka ka mo keken i lobo Uganda kany, en nongo loko mo peke. Ka in ibino i Acholi kany, kwo ki loc me ngom ma in iloyo ngom ma nongo tye ma in iwilo awila ki i taun ka ka ma dongo tye lobo tye iye, pat ki loc me ngom ma in icito iloyo ki i caro ka ca. Oweko kombeddi i Acholi, ka in laco iwilo ngommi ki centeni i taun, ngom mo pe ngom kwaro, pien iromo miyo ca mo keken, cik mo bene peke iye, iromo catone. Ento ka ngom kwaro ma in ilako alaka, ileyo aleya ma waraga mo ma omiyi twer ni omyero in irweny peke, ma nyutti tweroni me rwenyo ngom mo peke. Weko kela ka wacone kit man ni, Atit kong kit kwo pa Acholi kacel ki cik ma ka megi me doro lobogi ki pacogi. Loc tye, iye tye kene keni. I ot macalo Acholi, macalo latin Acholi, kong dok ket ni in Acholi ma itye ka winya, Ngecci tye nining kit ma kwo kidoro kwede i paco pa Acholi? Dano mo keken ma obedo latin Acholi kidoro i yo ma keni keni. Kicako dorone ki i ot ma ka megi nyo i pacogi i dyekalgi. Cik me dyekal tye. En dyekal eno-nu Cik ma oryebbe i kom dyekal eno-nu en aye cik pa dog gang. Dog gang tye ki cikgi, onyo wang oo. Cik me wang oo ryebbe onyo buto i te cik pa jago. Paco eno-nu tye ki kaka, ma pye oo bot kaka nongo jago tye. Ka dong ki yo nge cik mukene en aye cik pa kaka. Cik pa kaka tye ma nongo lukaka moni gumoko, kaka weng gumoko, kaka acel acel tye ki jago, tye ki dog gang, tye ki i ot nyo dog paco nyo paco. Rwoti tye loyo kaka mapat pat ducu ma i cerene. Dong cik mapat pat ma kaka gimoko gin ducu tye i te cik pa Rwot. Ma i cere moni, i lobo Acholi kany weng pe tye ka mo ma kiwaco ni Rwot peke iye. Pe tye ka mo ma kiwaco ni Rwot peke iye. Rwot tye ki cik ma doro cerene, doro jo ma gikwo kenyo, doro ngom, doro bunga, doro kulu. Doro kit mapat pat ducu ma i cerene. Rwot en aye anga? I Acholi Rwot kinywalo anywala, Acholi giketo gen i kom ker ma nongo dorogi kimiyo woro weng. Dok cik egi ma an awaco ni i dog ot, cik pa dog ot pe myero kunyon cik pa dog gang. Dog gang pe myero kumok cik ma kalo cik pa jago. Cik pa jago bene pe myero kukal cik pa kaka. Ma nyutti kaka romo cwalo cik wok ki bot jago cito wa i ot. Kaka ngat ma doro en aye dano ma nongo kiyero ma kilwongo ni won kom ma tiyo tic me cobo miti pa kaka ma en doro. Rwot bene tye kenyo me cobo miti tekwaro ducu ma cere moni gimito dok bene ma rwatte ki kitgi weko nongo cik ma rwodi gitiyo kwede tye rwot acel acel. Pe tye ngatto mo ma i cere moni ma dok dit kato Rwot. Rwot mo keken i lobo Acholi kany pe dok tye rwot mo madit kato rwot lawote. Rwodi weng girom. Ento lacen lacen kinongo ni omyero Acholi weng guribbe-ko pien rwodi tye mapol i lobo Acholi kany. Jami mapol obedo ka timme me kelo rwodi kacel. Muno tara ma gua ki cen gubino gutiyo ki yogi me ribo rwodi ki cik ma ka megi kit me ribo rwodi gua ko ki cik ma ka megi-ni weng. Lacen lacen tela me lobo Uganda gubino ki pati. Gin bene obino me temme me ribo acholi ma inongo rwodi mukene me bedo lawic gubedo ka cung i te pati mapat pat ma onongo tye kwa UPC, DPC anga gini. Lacen lacen dul me pati ni okato ki mege pien gamente mukene mucako bino pe onongo bene gimito winyo lok me ker kwaro onyo lok me tekwaro i lobo Uganda kany. Lacen lacen ma ladit lobo kombeddi dong oroco tekwaro, pati bene dong okato ki mege, muni bene yang dong okato ki meggi, man dong odong i cing Acholi kacel ki rwodi. Rwodi aye dong myero gumok cik. ni cik pa munu tara ma gubino me lono wan-ni onongo gumoko cikgi kit man, cik pa muni ma onongo gubino guketo cik mapat pat i kom rwodi wa kit ma myero irukke kwede, awene ma omyero in icit i kacokke en aye kilwongo ni baraja-ni ocakke i Acholi kany ma muni Arab gubino me ribo Acholi me ribo rwodi. Dok bene in rwot moni ka pe icito iculo iculo fain me dyang acel, myero iruk kanyi, myero iruk war matar ki otok matar. En cik koko obedo i cawa-ni tye ka nen i kom rwodi wa i cawa-ni. Ento gucito ki cikgi pe guweko ni ka cango wan opeke wun rwodi muribbe-ni cikwu ene. Obino wa i kom pati. Ka lacen acen ka obedo ni cik mo ma dong rwodi gumoko me dong kwede ni ker kwaro ma dong oribowa kacel wek kijwa dong lok ni arwot ki i oda-ni ba, omyero ker kwaro lawic obed aman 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 ma doro dong Acholi oko weng peke. Oweko ka pol kare an awaco gamente dong oo ni ker kwaro mapat pat ma i lobo Acholi kany ludito tekwaro myero gucone. Ci dong jo mo ma acana tye lawigi gucocone me cobo mitigi lutwa ka an aloko abako doga. Miti ma ka megi-ni pe cobo miti pa Acholi. Oweko ne lawu an awaco ni oweko cik keni-ni onyo institution eni tye ma goro, institution eni tye ka kwalo Acholi, tye ka kwalo jami pa Acholi, tye ka cato Acholi. Ka onongo kibiroco Kit ma ker kwaro tye kwede ba lutwa, wun onongo wuneno alokaloka ma tye. Awaco dok awaco ni lok ma dano tye ka wor kwede ni oko weng bedo calo lilo bur ma opong ma pe kitye ka lonone. Actually ka bur ma opong ma kineno kiketo piny i mac lyet oko ci kiketo ni cai kiketo i kome ci bur mwoc oko. Kibiyo oko. Kimedo oko, kiketo yat iye wange two oko. Ma nyutti keto alokaloka kobedo i cawa-ni mito ka mano, pe mito mot. Bedo calo ngat a waco tamo ni iput yat oko ento tye ka lwero jang yat aye. Ma acel aryo adek nongo jang yat oluk oko. Macalo acholi kombeddi-ni ma wan waloko nyo aloko nyo aloka abako doga kit eni-ni, tye cik mo ma winyo ni acholi nyo rwodi gumoko ci kiworo i lobo acholi kany? Pingo tyen lokke eno? Kit pa acholi tye kit man, acholi me acel kede ka in inyomo dako ki centeni dako-nu me gakaka dok dako-nu ka otimo bal kaka tye ki kero me ryemone woko ki kaka in lanyom bene pe loko. Pien kadi bed in aye inyomo, twero ki locce madit tye i kom kaka. Ka dako maber, ci in laco gwoki in aye rac, in pe iromo ryemo dako-nu. Kaka waco ni in ibedi, ka in laco aye imito lak ci laki, dako-nu bedo i dyekal kenyo. Ee, ineno? En muweko i kare me nyom, pingo lanyom kikome pe keto cinge? ni en enyomo nyom. Omeru nyo won kom ma a ki i dog kaka-ni aye cito keto cinge i nyom ci in dong iwaco ni in inyomo. Pingo eno timme? Kit waraga ducu me nyom i lobo Acholi kany-nyi bedo ka mano. Dok ka calo an-ni atimo bal, nongo atimo i kaka aye bal. Ka kitimo bal i koma, ada kadi omera ma onongo mon kweda kwanyo tong me cito ka lweny i kom gin ma nongo otima. Oweko mano en aye kit ma tekwaro tye kwede eno. Weko nongo atye ka wacone ni i ada i loc me ngom ba, Loc me ngom ma in ipe ki waraga ni ngom kwaro eni-ni, in macalo latin acholi ipe ki twero me catone pien waragane peke. Ka ngat abino ka wil be, bene nyuto ni a ngomma-ni ba an awilo awila waragane ene. Ento ka ngom ma rwode ma in omini dong kome peke, in bene myero ikobi, in ipe ki twero me catone. Icato gin ma waragane pe kimini? Ha? Weko koni kela ka wacone ni in macalo acholi iromo tic ki twero me ngom moni ma tye i ot-ti, tii wek kenyo. Tic pa dog gang nyo wang oo tye me nene ni in moni itye ka tic ki ngom kwari-ni kakare. Jago nyo kaka bene neno ni dog gang moni mono tye ka tic ki ngom kwaro kakare pien cik ma gudo kit ma nongo kaka myero gurweny ngom kwede tye. Kaka ka dong rwenyo ngom oko bot larok nongo myero kaka gubed ki ngec Rwot bene gubed ki ngec. Kombeddi ka ribbe tye mada, nongo ker kwaro myero gubed ki ngec. Dok ngom kwaro ka dong tyen lok mo tye madit ma dong kaka biye ni myero kicati, nongo i ot eno nongo kadi latin matidi nyo lagoro ma dwone opeke ka okwero dwone myero kiti kwede myero kiwiny. Wek awaco ni koni ka lok me verification bibedo tye. Ngom ma koni lok tye iye ma dong kitye ka dange kwede-ni mono lupaco eno weng guye? Pien lokke ni ka paco lupaco eno weng pe guye, kadi in omera icato ngom, imiyo ngom ki balalo ma an ngecca peke iye, ngomma pe cito. Pien meno ngom me dog gang, an atye ki twero iye. Ento macalo Acholi, Ka omeru obino, latin me pa tongo gwok ocito onongo ka kwone mo i atyak nyo i amuru ka ca, cik ye, pien meno lakakani. Ka obino niang lebbi, dok lobo tekwaro pa kaka, pe cito cako tekwarone mo mapat ki tekwaro pa Acholi, kit ma balalo gikwo kwede-ni. Balalo cako gamentegi manyen. Kit ma gidoro kwede ki kit ma gitimme kwede pe rwatte ki kit pa kaka. Oweko kit ma atito kwede-ni acholi gikwo calo kic. Kwo kwo ma leb mono boro abora ni koloni. Kadi ka ngat mo-ni pe nen tye ki twero i kom gin ma nongo tye i dyekal kenyo. Ci ka koni lok me verification eni bibino ma nguko wan macalo Acholi watye kita kombeddi pud watye kwede ni, pe wabed ki ur ni diki maca wabinene ni jo mogo ki carogi ma gurwenyo ngom ma twerogi peke iye ni gin cito ka cung ki balali i kot ni gin tye caden ni ada gin imoko ni gin icato ngom lokgi mo peke. Dong wan macalo Acholi ka dong ngat mucato ngom ocito i kot ci owaco ni pekone mo peke kono, wan wabicung ka kwene? Ka kot penyo ni, Gwok ngat ocato ngom ki i nwoya ka ca tye ka wacone ni en ecato ngom ma i lokke mo peke, an macalo rwot ma tiyo wa i pa tongo kany-nyi, abicito ka defending ngom pa Acholi nini? Weko kit gin ma kit man ducu cito i lawala acel ma an awaco ni ba macalo Acholi kong wanenu ni Waneno kit ma loc me ker kwaro loc pa kaka, loc pa rwodi tye kwede. Ineno? Meno tye kin jami ma pigi tego ma olo an atamo ni omyero awaci. Dong kela ka wacone ni kit pa cwele ma yang macon ba, ka onongo ni balalo gibino macalo dano ma obino ma donyo adonya i kin kaka, romo cone bene i kaka acholi ma kudo dok acholi ma rok kwarogi oa ki i cere mukene dwong mada ci kicamogiko. Lok mo tye bino kit ma balalo tye kwede-ni in idonyo i te kaka ilubo jami weng ma mitte ento balalo bino cako ticgi mukene. Ka lok mapol ma an awinyo macalo Acholi ni genocide mo bino timme ni ba, tyen lokke ni Acholi wayobbe, wayobbe to pi ngom kwaroni. Acholi an alego ni wao malo gin ma wan macalo rwodi nyo gin macalo an Rwot abitimone me neno ni dwon owinye bot kaka weng tye ma pe aromo wacone i wi yamo. Ento i kine aneno ni Ka balalo ma pud dek a pud tye i lobo Acholi kany, wan macalo Acholi watye ki twero me keto lockdown. Hmm? Ibed mabuc ma nongo kitweyi i cere moni. Pe tye donyo i centa mo ni in ibino ka wil onyo wok ki i cere mo kong ka in ikato kong kipenyi in anga. Ka kinongo ni in balalo wan macalo Acholi watye ki kare. Pien paco dong myero kiyubi, ma gamente pe kuket nyo pe kukati ki kigeng mo ni pien meno dong kwo. Wun macalo gamente tye ka tic matek ni balalo kua, ka balalo ma pud odong ci kiketo lockdown kono. Lageng mo tye, dong wabinenone ni kit balalo mo keken ma nongo pud odong ma tye ka longe i kin Acholi waneno kit ma myero kigwok kwede. Dong lokka me agikki nyo me agikki waco kit man ni, An aye dok abikwanyo dyel ma mitte, abilwongo rwodi ma gin tye ki kero me lamo laa maraco nyo agat. Latin acholi mo keken ma tye ka cung i nge balalo nyo odiki maca bicito me wacone ni en macalo latin acholi inongo ni balalo myero kubedi nyo tye ka cwako balalo i yo mo keken. Wan gire pe wangeyo. Cwinya yom ni i Acholi kany wangeyo ludito ma tye ki laa matego ma tiyo. In ma itye ka cung i nge balalo dok diki ma ibicung caden-ni, wabimiyo agat i komi kun wamiyo pwod boti kacel ki likwayoni ducu. Wek oti ki lutinni weng gua ki i lobo Acholi kany, gurwenyo ki i lobo Acholi. Man gin awaco eno, wun lutino Acholi ma wuwinyo. Itamo ni ka itye ki lim moni ma itye ka lony kwede ki pig wang ki cwer cwiny pa kaka nyo remo pa kaka ci konyi ba? Atamo wun acholi mapol pe ngeyo jo mogo madongo mada ma oto calo gwok pi tim marac ma nongo en obedo ka timo i kare me telone. Ito calo gwok. Ka ineno gwok kombeddi itamo ni itye ki mutoka, itye ki lim, itye ki lonyo mapat pat, dong in iromo timo gin mo keken ma pe iwoto mabor ci wek awac ni i ada pe timme. An pe abiye. Acholi pe wayewu. An apwoyo matek tutwal.